Tuni-a Topa min phatna la hong sa khangnote Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. A zah sagih thupha tuni-in ah Topa min tawh muak ngiat hang ei. Halleluiah. Beisa hun sungin ah i nuntakna sungah hamphatna tampi tak i san thuphate, tuate kawmkal ah dawimangpa pen Johan a lian 10 a neu 10na sungah i muh mah bangin ah a gu ding, that ding, susia dingin hong pai tawntung a, i lungdamnate hong guksak nuam, i lungtainate, nopisaknate, i suahtaknate hong guksak nuam. Tua banah i cidamna hong bawlsia nuam maw taw. I daupainate panin ah i lawhsap theih nadinga na hong sem zel nuam. Ahi ta zongin tuni-in ah i zak late tungtawnin ah a zah sagih thupha a ngah kik ngiat dingin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin ah lungdam hang ei. Tale, masa in ah hunte, Lai Siangtho i sim ma-in, dena, thungetnate nong neihsakna uh tua lungdamna lianpi hong ko ung ei. Tu laitakin ah Malaysia ka pano uh, ma damlohna, ahi, gawl lam hong bawk, hong lim bawk mahmah in ah. In tua tawh kisai in ah tu laitakin ah zato ah Topa damsak nading ngak bekin ah omin ka om laitak uh hi a. Tua bang kawmkal ah pawlpi mi le hih lai-ah hong pai khawm kua ei teng khempeuh in ah thu nong ngetsaknate uh pen vanglian mahmah ahih manin ah, i ba thupha nong piaksakna uh, thu nong ngetsaknate uh hangin ah nakpi takin ah lungdam ung cih tua gen nuam ing. Tua banah, i pawlpi in zong i huam i khol lo napi in ahi ta zongin ah tua pano dam loh ciangin zong pawlpi sung pan mimal panin zong sum le pai tawh vehna zong tampi tak nong pia uh a, tuate hangin ah zong pawlpite tungah mimal kim tungah zong lungdamna hong ko nuam hi ung ei. Dam lote, cimawhte, lamet beite adinga a om lopi mah, kicing lopi mah hi taleh khen vauvau a nong piakkhiatnate uh hangin ah Topa Pasian in na innkuan un ah, na innkuan tek un, na sepna bawlna tek uh ah Topa in thupha hong pia hen ci-in ah tua lungdamna tawh hong pulak nuam ing ei. Topa in a thakin mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tale ka lungdam koh nading khat leuleu ah, tukum kalthak suan kum i cih mah bangin ah, tua kha nih kha thum, kha nih sungah zong kalthak tampi tak Topa in ah hong suanpihnate i et kik ciangin ah tampi tak Topa in ah i pawlpi sungah khangnote lam hi taleh, WM te lam hi taleh, pawlpi kalsuannate ah zong Topa in ah kalthak hong suanpih toto in ah, tua banah innkuan tek zong en lehang thupha i sannate tampi tak ngah tek dingin zong kilamen hi hang. Tua banah, kei bang zong dena hih lai Santa ka siampi puan ci-in ah dollar tampi man hi-in ah, hih zong i pakhaite, i nuzamte un ah Pasian a itna uh tawh hih lai-ah hong pia uh in ah, inn ah hong puak ngiat uh in ah, amau innkuan tungah zong nakpi takin ah ka lungdam mahmah cih tua hong gen nuam ing. Pawlpi Topa in ah hih ci bangin ah hong itin thupha hong pia in, a hun a hunin hong tonpihna khat nungah khat hong piak toh banin ah, pawlpi sungah zong a kuamah khempeuh in ah a pia lo om lo, a sem lo om lo, a tuh lo om lo in ah, khaici bangin a kituhto i pan theihna bangte pangto diamdiamin pankhopnate ah tutungin zong hih bangin ah, siampi puan ci-in ah hong piaknate uh zong ka sang uh a, nakpi takin ah tuni-in ah lungdamna lianpi Topa min tawh hong ko nuam hi ung ei. I pakhaite innkuan, nuzamte innkuan, Topa in ah a sep a bawlnate uh hi taleh a khang a khangin ah Pasian mizat le siampi thupha a ngah dingin ah Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah lungdam ing. Topa in ah i pawlpi sungah a hun a hunin i gen theih zel sau mah bangin ah ei pawlpi pen a om khong het lo, thungetna lamah zong i hih theihna bang tekin mapang, tua khit takteh piak nading, sep nading a om leh zong taisan het lo in ah a pangto ziahziahte i hih mah bangin ah tu-in zong khangnote in ah vai hong hawm leuleu a mai-ah nop ci mahmah lai ding hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuate zong vekpi mah in ah mapang toto lai ding hi hang cih tua hong pulak beh nuam lai ing. Na dena i muh mah bangin ah i home cell dingte zong mangngilh kei ni, vekpi in ah paikhawm ni, hun nuamte lakhawm in ah i khahsuah loh nading. Tua khit teh sani thungetnate zong nai 2 sung bek ahih manin ah hehpihna tawh kuamah khempeuh paikim tek ni, thu ngap a ngenkhawm ni, lungdamna kokhawm ni ci-in ah tua zong khatvei a thakin ah hong zasak kik nuam lai ing ei. Topa Pasian in i mailam hun le i nuntakna ah hih thuphate a tangto tek dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua leh tukha March kha ahih mah bangin ah tukha sung pen kha bei a kal lina, tukha pen kal nga om ding a, kal lina pen zin nei ding hi hang. Tua pen USA panin ah hong pai Sia Khaipi in ah ei kiangah 21 ni Saturday night home cell le 22 ni Sunday hih lai-ah i pawlpi ah hun hong zang ding hi. Tua ahih manin ah tukha pen Pasian mite, ama nasemte hong pai ding ahih mah tua zong i vekpi in ah theikhol ni, thungetna zong helkhawm ni cih zong gen nuam ing. Tua khit teh tukha hong bei leh maikha ciangin ah i conference pai ta ding ahih manin ah tuate zong kuamah khempeuh in ah i hun nuam ngah a i ci hong dam nading, Topa in ah hong hehpih a hun nuam i va zat nading maw, tua zong thungetna nei ni cih tua hong pulak beh nuam lai ing, hong zasak nuam ing. Khaih leh tuni-in ah i lungngaih khop dingin ah a vanglian Pasian kammal cih tua thulu khat guangin ah tua tawh tam lo khat tha la khawm leng uh thangin Hebru a lian 4 a neu 12 a kimu theina guaite na mu thei uh na. Simkhawm dia leh Pasian thu in nungta in gen dih dia, khat, nih, thum. Pasian thu nungta in a gamtang hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw hi. Kha le lungsim, guh le tang kithuah in, kithuahna ah, tuahna, guh le guh ngek dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimna le a ngaihsutnate zong thei thei hi. Pasian mai-ah selcip theih ding bangmah om lo hi. Eite khempeuh i din nading Pa mai-ah a kipiangsakna khempeuh a kiliah a ki-im thei loin kimu sinsen hi. Topa in i simkhiat a kammal tuni-in ah i vekpi a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Tu sungin ah ka lungsim ah Pasian a vanglian, Pasian kammal cih pen ka lungsim sungah so cihtakin hong so hi. Tua pen tuni-in ah gen nuam ing. Khat hong sim bek beh pak lai leng. Isaiah a lian 4 a neu 8na zong hong sim leng. 6na pan hong sim leng. Awging khat in kiko in, kiko in hong ci hi. Tua ciangin keimah in bang thu kiko ding ka hi hiam ka ci hi. Mi khempeuh lopa bang hi a, ama hoihnate khempeuh gamlakah a om paak tawh kibang lel hi. Topa hu in a mut ciangin lopa vulin paak pulh hi. Ahi hangin Pasian thu a inn a lo a bang tawh a piang hi pah lian lo in ah thu tawh hong piang hi phot hi, hong pai hi phot hi. Thu i cih pen kammal hi. Tua manin Lungdamna Johan a lian 1 in a kipat cilin thu a om hi. Tua thu in Pasian tawh a omkhawm hi. Tua thu in Pasian ahi hi. Thu loin a kipiangsakna khat beek a om kei hi a cih mah bangin ah kammal i cih pen, thu i cih pen vanglian lua mahmah ahih manin ah i paukhiat ciang, i pusuahkhiat ciangin ah na sem ziahziah mawk hi. Hih ei leitung mite zong i kampaute thu khawng i gen takteh pawlkhatte bang kamsiam thei. Mi khat i a hihna a dinmun pen hoih mu a, tua tawh a gen uh ciangin ah, ei a dangte i muhdan bang tawh hong kibang het lo in ah, hong gento, hong gento leh a hoih a hihna khat hong gen toto leh, hi mah ve maw taw, hi mah ve maw taw, i cih ding bekbek hong mu to denden hi. Tua in ah bang hong phawksak hiam cih leh, a tawpna, mi khat i a thupitna, a vangliatna, a septheihna cihte pen tua kammal thu hi, tua thu hong kikhil to takteh hong piangkhia toto na na hi. Tuni lai-ah i siapa bang Pasian na a sep zawh kum 40 bang val ta ding hi. Hih nasepnate a kipatna pan ento in gento ni ci leng, Pasian nasem picing khat le kum tampi Pasian nasem Topa mizat khat a suah theih nadingin ah, amah i tangthute gensak lehang a zaknop mahmah thu tampi tak hong gen om ding hi. Tua banah a langkhat lam pan en ni ci leng, Pasian nasem picing khat le Pasian mizat khat a pian theih nadingin ah a lawhsap hun. Tua khit takteh mi in nuamsa in leitung lamah a taitai laitaka Pasian hehpihna tokhom mai nai-a, zankim zankhanga khukdina Topa aw a ngak hun cih khawng hong gen, hong gen leh tampi tak om kha ding hi. Tua mah bangin eiteng khempeuh zong hih ciang i tun theihna thute gento tek, gento tekin sut to tek lehang, i pianzia, i omziate khawng lungngai to in kikum khawmkhawm lehang, thu tampi tak i gen tek, i gen ding om tek ding hi. Ahi manin tua thute khempeuh pen i gen takteh nungta in, tua in a nungta i cih takteh lungdamna om le zong i lung hong sim, hong nosuaksak, hong lungdamsak. Tua khit takteh i tuahkhak haksatna hong om ciang zong, tua i genkhak takteh zong, tua in kikhualna, kihehpihna hong piangsak in ah, i nehno tha hong suah hun zong om. I lungsim zong bangci dia, bangci hong sukkhak phat deuh hun zong om. Tua pen hih Lai Siangtho i simna, dena i sim ngeingaina, mihingte thu zong tua bang dana om ahih leh, hih Hebru laigelhpa in ah bang na gelh hiam cih leh, bang hang hiam i cih uh leh, i cih leh, Pasian thu in nungta a ci ahi ve. Khatna ah Pasian thu pen nungta. A vanglian Pasian kammal i cih, i gengen pen a thu a tangthu dan a i gen ciang bek lo in, mi khat i thu i gen takteh, ahih kei leh hong kigen takteh i lungsim khat ah oi mawk maw ci-a i san mah bangin ah, Pasian kammal thu pen hong kigen tak ciangin ah nungta hi, vanglian hi, na sem hi, ci-a i na pom lian theih nak leh, tua a nungta Pasian kammal in i nuntakna sungah lungdam nading ahi zong hong lungdamsak ding, kikhel nading ahi zong hong kikhelsak ding, kipuahphat nading ahi zong hong kipuahphasak ding. Tua khit takteh Jesu i muh nading zong, i tel muh nading zong, tua a nungta Pasian kammal bek mah in mite lungsim khel thei na hi. Tua pen tuni-in ah hih lai santakah Pasian thu in nungta in na na ci hi. Timote nihna a lian 3 a neu 16na khawng en lehang kicing takin ah na na gen hi. Tua ahih manin ah hih lai santakah Pasian thu pen na na nungta, na sem, tua pen lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah dena, hiah worship pia hi hang. Hiah i worship makaite in ah, i worship team-te in ah la hong sakpih pen bang hiam cih leh, gupna bukim hong pia bang ci a leh, Jehovah Pasian. Topa'n damte hong cih leh a dam hi pah hi hang. Mataw, Topa'n dikte hong cih leh bang ci, a dikte hi pah hi hang. Mihingte mitmuhna panin ah i gihna lohna zong hong mu thei ding, i gitlohna zong hong mu thei ding, i hatlohna zong hong mu thei ding. Ahi hang Pasian kammal pen nungta ahih manin ah aman dam uh teh hong cih leh bang, a dam hi pah hi hang. Tua pen upna tawh a nungta Pasian kammal pen i lak nak leh a dia thupha hong hi pah lian ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in mite in ah thupi kei si, ahih kei leh mite in ah hong muhtan khat om a, tua mite i hong muhtan zui-a na nuntak khak leh ken hong gen nuam ing. Na tha lawp ngei lo ding hi. Ahi zong tuni-in kigen nuam hi a ngei, ute naute. Topa'n ka midikte hong cih leh eite pen bang hi ding? Midikte i pahlian ding hi hang ei. Halleluiah. Topan ka mi siangthote hong cih leh ama sisan manpha hangin kuate mi siangtho hi ding? Eite i vekpi a mi siangthote i pah ding hi hang. Tua pen Pasian thu pen nungta in ah, tua khit teh a nihna bang om? Vangliatna nei a, lang nih a hiam namsau sangin hiamzaw hi. Pasian thu pen nak nuntak lua mahmah i mah in ah, tua Pasian thu a na pom liante le a pom thei lian lote pen lungdamna zong kilamdang pah lian ahi ve. Pianthakna i cih zong, lungdamna nei i cih zong tua hi pah hi ven. Khaici bangin ah, mun khat peuh ah crusade bawlna, camping bawlna khat, ahih kei leh i kikhopna biakinn khat peuhpeuh ah khaici bangin ah hong kithei hi, hong kilawnkhia hi. Ahi zong upna tawh a na pom lian a, a na sang khate pen lungdamna tawh thupha sangsa in lam zuan in ah, i nuntakna sungah i lungneu theihnate pan zong hamphatna lianpi, hangsannate hong piang hi. Halleluiah. Lametna thak Topa in eite hong guan hi. Tua manin dawimangpa pen bang? Lau theihna hi. Maizum theihna hi. I maizum theihna cihte zong pen Kha Siangtho a hi lo hi ei. Kha Siangtho a hi cih pen bang? A kulna munte ah hangsanna, sepngamna, dinngamna, genngamna. Khat veivei i kikhopna khawng, i pianthak cil lai khawng mah en lehang, nupite khawng teci hong pan leh khawl thei lo zah donga hong om. Ai ah, amau i hong genna thu khawng pen ngai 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 lehang, tua in ah ei mikimte zong hong hopih thei. Tua banah ama i nuntakna sungah en lehang, bangmah ama nuntakna sungah tua nupi khat pen, bangci dia, gen ngam nading, din ngam nading zong om khol lo thei. Ai hang, dena ka gen nop mi napi pen dawimangpa i le maizum theihna hi. Lau theihna hi. Tua pen sawltak Paul in ah eite pen a maizum thei lungsim hong pia lo, a lau thei lungsim hong pia lo. Eite pen a hangsan lungsim ci ahi ve. Halleluiah. Lau lohna lungsimte eite hong guan hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian kammal nungta in vanglian ahih manin, tua a vanglian thute eite sungah hong lut nak leh bang hong piang ding? Hangsannate hong piang ding. Lau lohnate hong piang ding. Khamuannate hong piang ding. Bangci dia, thu i nget leh zong, upna tawh thu i nget leh zong, Topa in piangsak thei hi ci. Ei lam pana i hih zawhna hi lo zawhna, Topa a sem thei pa hi, sep theihna tungtawn in ah piang thei hi cih tua i upna hong paina na hi. Tua ahih manin ah Late 119, tang 115 sungah bang om hiam cih leh, na thu in kei lam hong lak meivak hi a, tua ci khit teh bang leh, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Halleluiah. Pasian thu pen eite i khuavak hi ei. Leitung mite in ah a gel uh thu tuamtuamte pen a tangtung om ding, a tangtung lo zong om ding. Ahi hang Pasian thu pen nak tangtun lua ahih manin ah, amah a um mite a dinga khuavak bang ahi hi. Tua pen koi ah kizang hiam cih leh, ka paina khempeuh lampi ah na thu in kei lam hong lak ding meivak bang hi. Topa'n minthanna tang tawntung ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, a vanglian Pasian kammal tungah eite i kingak ding Topa'n hong deih hi cih pen tuni in ah ka sungah hong so lua ei. Hong gen nuam ngiat ing ei. Halleluiah. Tu sungin i thuzakte en lehang bang, gam khat le gam khat lungdamna, Mate a lian 24-na simsuk ngei tek ding hi hang ei. 24-na bup bang ensuk lehang, lungmuan nading khat mahmah zong om lo in ah, leitungah gal le sa hong pian nading, gam khat le gam khat kido nading, vengsak le veng, inntung le innnuai kiden nading, mataw, innkuan sung ahi zongin ah, kim le kiangah a piang ding thu khempeuh a vekpi un ah, a vekpi in ah, lungdamna Mate lian 24-na sim suksuk leng tampi tak kimu thei hi. Hih thute i sim suksuk a, khuahunte pai, khuahun paiziate i et takteh bang hong piang hiam cih leh, i upmawh loh pipi, gam khat le gam khat hong kideng uh. I zak ngei loh hi napi in, zak kholh zong om lo napi in, thakhat thu in kidona kikapnate hong piang. Pilna siamna kidem. A hauhnate uh le a thumuhnate uh pen gal le sa vive in hong piang ta. Tua manin ah hih thute hong pian ciangin ah ka lungsim ah bang hong suak hiam cih leh, a beisa kum 10 lai-a Jesu ka hih Gumpa le Topa sanga lungdamna a neipa khat, a neinu khat i hih leh, tuhun ciangin tua lungdamnate koi ah koih i hiam? Tuhun ciangin tua i lawpnate koi ah koih i hiam? Tua lai-a lawp a, nuamsa a, kipak a, Pasian tawh holim khop pen cim thei lo zah donga om i hih leh, tuhun ciangin bangci bangin ah en Pasian kammal pen kiplet zaw lai semsem ding cihte ka lungsim ah hong suak a, tua in ah tunin a vanglian Pasian kammal pen hun le nite hong nai to ta ahih manin ah, tunin ah i kiplep semsem ding pen tunin ah a thakin ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin i kim i kianga thugingte tung kinga kha lehang lawp nading tam khol lo. Lai kikhah khawng simsim lehang, kuate a cih dan leh, tu lai thu pen zaknop thei mahmah in ah, Lai Siangtho i sim ding khawng sanga kiphiat masa zaw thei in maw taw. Simsim lehang nai khat bang sawt het lo hi ei. Lai kikhah khawng en kha vang lak leng. A yang ute naute tunin ah kigen nuam hi hang. Tuate zong sim mah ni thu theih nading zong hi mah hi. Ahi zongin i kingak nading taktak pen a vanglian Pasian kammal hi zaw hi. Halleluiah. Tunin i din nading taktak pen Pasian kammal hi zaw hi cih pen tunin ah a thakin ah ken hong pulak nuam ing. Tua ahih manin hih Hezekiah laigelhpa in zong, Hezekiah kamsangpa in zong, awging khat in kiko in hong ci hi. Tua ciangin ken bang thu a hiam kiko ding cih ka gen leh, ci ve, ka gen leh, mi khempeuh pen lopa bang hi a, a hoihnate uh pen gamlaka paak bang hi, ci ve. Hoih hun bel nei maw, hoih hun bel nei, palh hun zong nei. Tua cianga Lai Siangtho in a gen pen, mihau penpa Solomon kumpi zong bangzah takin a kumpi puan tawh a kizep lialua hangin ah, gamlaka unok paakte dem zo nai lo hi, ci ve. La nangawn a kiphuak hi ven, sasa hi ve ang maw. Tua pen, tua hoihsak mahmah paakte bang hi ve aw, tua mihing, i nuntakna i mihingte pen cia, tua tangko in a ci hi ve. Ama hoihnate khempeuh gamlaka a om paak tawh kibang lel hi. Topa in, Topa hu in a mut ciangin, tua paakte a mut ciangin ah, lopate pulh ziau in paakte pen lopa vulin paakte pen pulh ziau hi ci. Ahi hangin, ci ahi ve, a tangkona a deihna bulpi pen, ahi hangin lopate vul thei ding, paakte pen hong pulh ding, etlawm mahmah ahi hang, hong ke ziau ding, a etlawm laitak mah. Ahi hang, Pasian thu ahih leh kho tawntung hi ci-in tangko in ci ahi ve. Halleluiah. Tua manin tuni naute naute, i din nading pen Jesu kammal tungah, Pasian kammal sungah, Lai Siangtho Pasian kammal tungah din pen tuni-in ah tua dingin ah Topa in ah eite hong deih taktak hi cih pen tuni-in ah a thakin ah hong pulak nuam ing. Tua pen ZBC laphuakpa in ah na na tel luai cianga, keima dinna bang ci leh Jesu suangpi omna dang teng sehnel bang hi mataw. I dinna, thu um mite dinna pen Jesu tungah hi a, tua pen suangpi banga a kip Jesu tungah hi. Ahi hang Pasian kammal ahi lo a dang khempeuh pen bang tawh kibang ci leh sehnel bang hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua sehnel tungah eite pen a ding dinga hong deih lo a, suangpi tungah a ding kip dingin ah eite hong deihna na hi. Tua ahih manin lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw a, nuntakna le kha ahi zongin, tua in ah bangzah takin ah vanglian hiam cih leh guh le tang le guh ngekte ahi zongin, na khempeuh khenin pailet thei a, lungsim ngaihsutnate le hanciamnate zong a thei thei hi ci hi ve. I Pasian pen i sepna ciangciang tawh hong thei hi lo in ah, i ngaihsutnate zong hih sem leng a hoih tam maw, ahih kei leh a hoih khol kei tam maw, ci-a i ngaihsutte zong pen aman hong thei hi ci hi ve. Tua ahih manin Pasian kammal tungah na na ding peuh lehang, i ngaihsutna nangawn zong ama tungah kithei khinta ahih leh tuni-in ah tua Pasian kammal in vanglian a na sem thei leh tuni-in i nuaikiat nading bangmah om lo hi. I lunghihmawh nading zong bangmah om lo hi. Halleluiah. I innkuan in Lai Siangtho tang khat tang nih tek sim a, Pasian kammal tungah i dinnate tua pen nakpi takinah thupi ding hi cih tua gen nuam ing. Tua ahih maninah Pasian kammal uh vanglian, Johan lian 6 a neu 63na, Peter masa a lian 2 a neu 23 cihte i et cianginah Pasian kammal tunga dinkipna tua pen nakpi takin a na gen hi. Tua banah dena i gen lai leng Pasian kammal pen vangliatna nei a, a vanglian ngiat. Tua kammal sungah damna om, hauhna om, lungnopna om, lungkimna om. Eite kisaktheihna tua pen na tel lua ahih cianga, note pen lungdamna thubu sung i et ciang, Johan sung i et cianga, note pen dawite na hawlkhiat theih manunah na kiliansak, na kiphasak kei unla, note lungdamna pen ahih leh na min uh vantungah tuuno laibupi sungah a kigelh manin na lungdam zaw un, ci ahi ve. Tua ahih manin ute naute, hih a vanglian mahmah Pasian kammal tungah i din tak cianginah i lungdam nading zong pen hih leitung lungdamna, hih leitung a kimu theihnate tungah dinga tua tawh i lungdam khak ding hong deih lo a, ama tung bekbek a i lungdam ding Topa in eite hong deihna na hi ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih maninah tuni-in Pasian kammal tungah i dinkip nading, Hebru a lian 1 a neu 3na cih ahi zongin, Isaiah 44 a neu 26na cihte ahi zongin, tuni-in ah hihte en kawmsa in ah, i Pasian i vangliatna septheihnate mah en kawmsa in ah, aw, a vanglian Pasian kammal, hun nunung semsem ta, hunte paipai khin ta ahih leh, tuni-in kei pen ka dinna koi lai-ah kei ding ka hiam? Mi khat peuh in thu hong gen takteh a hoi kawikawi khat ka hiam? Ahih kei leh kuakua in bang hong ci zongin ah ka Pasian tung mah din ding mah Topa in kei hong deih zaw hi ei ci-a a la thei tek dingin ah tuni-in ah Topa min tawh tha kipia nuam hi hang. Khat veivei i si le sa mahmah zong hong gim hong tawl luat ciangin ah i lametnate hong bei thei a, i lawpnate hong bei thei a, nuam i saknate zong hong bangci dia hong bei thei mawk hi. Ahih manin ute naute, tuni-in ah hih a puatham lamte, a kimu theinate tungah i din leh tua nate hong bei ding a, ahi zongin ah Jesu Khazih i tungah, ama i kammal tungah i din nak leh eite pen lopa a vul hangin, pakte a pulh zenzen hangin ah Pasian kammal kho ahih manin, halleluiah. Tuni-in ah Topa kammal tungah a dingkip dingte hi hang cih pen tuni-in a thakin ah ken hong pulak nuam ing. Daniel a nuntakna en le hang, ama nuntakna zong i zaksa hi ven. Pasian pen na maingat tawntung pa hi. Ni khatin mi in bangbang piang ta leh aman thumvei Jerusalem lam ngai in ah thu na na ngen hi. Tua banga kumpipa tungsim lo a thungen dang a om leh kiman ding cih thukhun hong piangkhia a, ahi ta zongin ah aman bang na lamen hiam cih leh a dinna pa, a kingakna pa, Pasian kammal pen na na nak letkip lua ahih manin ah Topa septheihna, Topa hihna, a belhtak zia, a thupi zia pen na na nak tel lua ahih manin ah kumpite in thukhun bangzah a pia zongin a nget ngeisa mah bangin ci ven maw, a nget ngeisa mah bangin Jerusalem lam ngai-in ni khatin thumvei ta thu na ngen hi ci hi. Hihte ngaihsun lehang pial theih nading om tham. Mi khat in hong khohna ziau hi lo, kumpi khat in a khohna tawh manhuai lua hi ve, hih ci ngaihsun lehang. Ahi hang Pasian kammal tungah a na dinkip manin ah Topa tawh a kizopna pen na na pelhsak lo in ah, a cih ngei bangin ah Pasian tawh a kizopna pen mantak mantakin ah na na pia toto hi. A tawpna takteh a lawm mipil tampite tawh zong samkhawm tehkhawm hi ta leh, a tawp a tawpna ah mantaka Pasian tungah a kingapa pen suahtakna na na pia bek tham lo in ah, mi khempeuh in ah tua ama biak Pasian a biak theih nadingin thukhun a bawl kumpipa mah in ah thu na na pia kik zel mawk hi. Ute naute, tu laitakin ah i dinmun thu ah, innkuan bangkua le i nasepna i maban tekah i buaina zong kibang lo ding, i haksatna zong kibang lo thei ding. Ahi ta zongin ah tuni-in i mun tek panin ah hamsatna zong om mah inteh, lungkiat theih nading zong om kha mah inteh, khat veivei i dam loh hun zong om kha thei mah inteh. Ahi ta zong tuni-in mantak mantakin ah Pasian kammal na mah na na lenkipin, thunget hun ciang thu na na ngenin, nitakin innkuanin Lai Siangthote simkhawmin, Pasian minphatna late sutkhawmin Topa mah na na nai-in mantakin, Danzila in mantakin ah Topa tawh a kizopna a pelh loh mah bangin thu na ngen toto peuh lecin a tawpna takteh a vanglian Pasian kammal hong tangtung ding a. Halleluiah. Note in thu na nget uh ciangin Pa minthanna, kei min suangin thu na nget uh leh Pa minthanna a kilat nadingin note ngetna kong pia ding hi, a ci Topa in ah. Tuni-in ah i kitangsapna, i buaina teng khempeuh pen hamphatna ngah ziau ding cih ciang bek hi lo-in ah Pa minthanna a kilat nadingin ah ama kammal tungah a ding mite hong nusia lo ding hi cih pen tuni-in ah a thakin ah hong pulak nuam ing. Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah tu hun ciangin ah, tena ka gensa mah bangin ah hun nunung ta ahih manin ah ute naute, a kua a kipan i innkuan ah i zi tungah zong, i pasal tungah zong kinga lawlawmlawm kei ni. I tate khawng zong suang lawlawmlawm kei ni. I tate in zong ei nu le pate khawng hong suan luat ding cih khawng zong i hilh kul hi. Pasian a muan ding cih khawng hilh kul hi. Tua bang nitakin ah hun ka bawl uh teh naupangte kiang gen zel e. Na kisapna uh om leh Pasian tungah ngen un aw, ci ngaungau ka hi ve ua. Na sangsum ding uh, na kisapna tuamtuamte uh ko zong bangmah hong hi thei tuan lo. Cih teh kin lo ding, don lo ding ci lo-in ah i tate in Pasian a muan theih nadingah i hilh kul hi. Khat veivei nuam lo napi-in haksatna khawng zong, a sin khawng zong, a kisapna zong kul lel lai ve. A ci ning in sinhuai lel lai ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah ute naute, i vekpi-in ah Pasian kammal tungah i dinkip ding a, i dam loh ni haksat ni-in Topa nangmah hi ci ei, na kammal tungah kei ding hi ngei. I buai ni-in Topa nangmah hi ci ei. Dawimangpa hong pai hong mawhsak, thu na ngetnget hangin hong ci, ngen teitei ni ngei Topa. Halleluiah. Biakinn pai zel teh, kilamdang tuan kei teh, Topa pai teitei zaw lai ni ngei. Nangma kiangah hong nai semsem ni ngei ci-in ah tuni-in ah Pasian tungah a kinga kim tek dingin ah Topa i vekpi in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simna en kik leng, bang hang hiam na cih uh leh, Pasian thu in nungta a, vangliatna nei a, lang nih a hiam namsau sangin hiamzaw a, nuntakna le kha ahi zongin, guh le tang le guh ngekte ahi zongin khenin pailet thei a, lungsim ngaihsutnate le hanciamnate zong a thei thei hi. Tua bek tham loin eite hong khenpa mai-ah, thu hong khenpa mai-ah a kilang lo na khat beek a om kei hi. Na khempeuh a kiliah a kidal om loin ama mai-ah kipholakin a om hi. I haksatna, na buaina, na haksatnate Topa in hong thei hi. Kipholakin om hi. Tua manin haksatna hong om le zong i haksatna tawh tucip loin ah i gen ding, ama mai-ah i lui zihziah dil ding, maizum lo taka i pai ding. Tua manin ah ama kiang i pai theih ding, Lungdamna Mate lian 7 a neu 7na sungah, note in ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Hehpihna kongkhak kiu un, na kiu uh leh hehpihna kong hong kihon ding hi, hong ci ngiat Topa hi. I nuntakna sungah haksatna buaina khatpeuh i neih khak le zong, note mai-ah kiliah lo, dalna om lo, ama mai-ah kipholakin na khempeuh a om Topa mai-ah i lungsim gimnate pulak khawm ni. I thanemnate pulak khawm ni. I kitangsapnate pulak khawm ni. Guallelna khat peuhpeuh, khat veivei i lametna bangin ah hong tangtung lo a, haksatna thuak a i om khak le zong, tua i guallelnate zong, Topa kei ka lampi hi ci hi ven ci-in ah, imcip in tucip loin ah Topa kiang lam nai khawm in. Thu um mite khat le khat i haksatnate zong kipua khawm ding hang a, kigen khawm ding hang a, thu a ngen khawm dingte hi hang. Tua bang hong hi peuh leh a vanglian Pasian kammal in na hong sem ding a, lang nih a hiam namsau sang hiamzaw in hong kipan ding a, i buainate, i haksatnate hong tuisuak ding hi. Halleluiah. Tua manin ah tuni-in ute naute, i gen nop bulpi pen in ah, tu hun ciangin pawlkhatte leitung lamah kiding lukha thei ahih manin ah tuni-in Eite tua dingin hong deih kei ve aw. A vanglian Pasian kammal tungah a ding dingin eite Topa hong sapte hi hang cih pen tuni-in ah a thakin ah hong pulak nuam ing ei. Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Dena la ka um hi. Topa min phatna khatvei sakhawm kik leng uh thang. I up ding pen pawlkhatte in piang zo kei ven teh a kicite khawng um thei ahi ve. Hi zo nawn ken ci-a a kicite khawng kitang up thei mawk ahi ve. Tua sangin hi zo ding hi a cipa um zaw ding. Piang thei hi a cipa bangci ding, um zaw ding, muang zaw ding. Tuni-in ah tua dingin ah tuni-in Topa min phatna sakhawm ding hang a, Topa kiangah thu ngen khawm leng, ki-ap khawm leng uh hi hang. Hun nunung ta a pai lai-in ah Topa nangma kiang lah hong nai ing. Nangman na hong sem inla, a lamdang takin na kammal, a vanglian na kammal tungah kei hong dingkipsak in. Mite in bangbang a muang zongin ah ka muan ding pen in ah nangma kammal hi zaw hi. Nang kammal tungah kei hong dingkipsak in ci-in ah Topa kiangah thu ngen khawm ni. Khat veivei i lungsim sungah dena gen mah bangin ah buaina le haksatna khawng hong om thei mah, ute naute. Tua teng khempeuh pen leitung lamah a phi zong lo zaw in ah Topa mai zong khawm leng Topa lamdang in ah eite hong ompih ding hi ci-in ah tuni-in thakin ah kipulak nuam hi hang ei. Topa in hong sem ding sakhawm dingin ah, tua khit ciangin ah Topa kiangah thu ngen khawm dih ni ei. Lametna bei hun ciang i ngaihsutna'n a ban zo kei phial zong, Topa'n hong sem ding lampi a om loh ciang, lampi thak Topa'n bawl tawm thei hi. Topa'n hong sem ding, Topa'n hong sem ding. Lametna bei hun ciang i ngaihsutna'n a ban zo kei phial zong, Topa'n hong sem ding, Topa'n hong sem ding. Lampi a om loh ciang, lampi thak Topa'n bawl tawm thei hi. Ka um hi, ka um hi. Topa'n sem thei hi, tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi, na lamdang sem den hi, kei tung hong sem hi. Tunin ka mu hi. Oh, tunin ka um hi. A hun hong tung leh, a hun hong tung leh, bangmah in dal ni a hiam namsau sangin hiam zaw a, vanglian in ama gen bangbang a sem lel tua kammal um khawm ding hi hang. I nuntakna sungah haksatna, buaina, i tuahnate om lel tuate Topa kiang thu ngen khawm ding hi hang. I vekpi in thu ngen khawm ding hi hang. Halleluiah. Oh, Topa. Halleluiah. Nangmah kong sam uh hi, Topa. Oh, ka nuntakna sungah Topa nangmah nasepna bek mah a ngakte ka hih manun, oh, na kammal bangin a tangtun dongah na a sem tawntung Topa, na kammal tungah a dingkip dingin, na kammal bangin na a sem dingin, oh, kamciam Topa, na hun a ngak zo dingin tuni kote khat ciat Topa nangmah thupha hong pia ta in. Nangmah nasepna ka nuntakna sungah a mun den dingin hong hehpih ta in. Na kammal a lungngaingaite tungah na hopihna hong kumte a za dingte ka hi uh a, na kammal sun tawh zan tawh a lungngaingai dingin kote hong deih Topa nangmah na hih manin, oh, na kiangah kong kiko uh hi Topa, nangmah kiang kong nai uh hi Topa, tua dingin kote khatvei thupha hong pia in. Nangmah nasepna lamdangte Topa nangmah hong musak ta. Halleluiah. Halleluiah. Oh, rama re re tiria kalava. Halleluiah. Shada lava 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 lava. Shada livi lava lava. Shada livi liva lava. Halleluiah. Oh, Jesu, nangmah kong muak uh hi, nangmah kong sam uh hi. Ka nuntakna sungah nangmah mun kong pia uh hi. Oh, lada reka lava. Shada livi lava ka shada lava. Halleluiah. Shedi ledi lava lava. Oh, shedi ledi lava. Halleluiah. Topa, nangmah hangin ka lung uh dam hi. Oh, nangmah hangin ka lung uh dam hi. Oh, na tate tungah Topa a hun a hunin Topa kote nangmah kong nai theih nading uh a, na itna thu tawh kote Topa nangmah Topa manin na tungah lungdam thu kong puak Topa. Halleluiah. Oh, rava lava lava. Shede levi lava lava. Halleluiah. Halleluiah. Oh, Jesu, nang kong bel Topa. Halleluiah. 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 Mihing in den ciang bang piang ding cihte mukhol theihna khat zong nei kei ung Topa. Ahi zongin ka mailam uh hun khempeuh nang khut sungah om a, a vanglian na kammal tungah a dingkip dingin hong deih Topa na hih man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Sing ngei lohna, ton ngei nai lohna hun le nite khate sungah a lut toto dingte hi uh. Tua bang ka pai lai-un na kammal tungah a dingkip a kalsuan tek dingin Topa ka vekpi un nangman hong hopih tek ta in. Zing ni in lungkhamna hong suahpih kha thei inteh, buaina hong suahpih kha thei mah inteh, khuahun kilamdang thei mah inteh, ahi zongin nang tungah a kingatte ahih leh a kikhel ngei lo na kammal in kote hong taisan lo ding, hong nusia lo dingah hong kamciam khin zo ta na hih man ka khamuang uh hi Topa. Ka sep ka bawlnate uh ah nang tonpihna ka kisam pha uh hi Topa. Ka sangkahnate uh nang tonpihna ka kisam pha uh hi Topa. Tuni-in sun tawh zan tawh ka din nading uh nangma kammal tung ahi dingin, ka lungngaingaih ding uh Late laigelhpa'n sun tawh zan tawh nang thu a lungngaingaite pen leitung mite mitmuhna pan bangmah nei ta kei leh mi nuamsa in a ciapteh mah bangin, tuni-in tua dingin kote hong hehpih inla, thudangte, zetnate, khemnate, leitung thute ka lungngaingaih ding uh sangin nang thu lungngai-in nang sunga lungdamna tawh ka nisim nuntakna uh nang tawh a tonkhawm dingin, tua dingin Topa tu sun in a khatvei kote khat ciat mimal kim nangman thupha hong pia kim ciat ta in. Laphuakpa'n up theih ding tam ei, muan theih ding tam ei. Ahi zongin Jesu suangpi aw, nang kong beel zaw hi a cih mah bangin, tuni-in nang kong beel uh hi. Na kammal tungtawnin kong ki-ap thak uh hi Topa. Lungdam kong ko uh hi. Tusun biakpiakna hi ciang nong kithuahpih man ka lung uh dam hi Topa. March kha ading Topa nipi masa cidam taka hong zangsak Topa. March kha sung tawntung nangman ka pawlpi bup un ah Topa nangman hong kemin hong tonpih ngiat ta in. Nasemte zong thupha hong pia ta in. Tha hong guan ta in, tawldamna hong pia ta in. Pawlpi sunga kizang mawtaw khempeuh zong hong kepsak tawntung ta in Topa. Bittak le muanhuai takin ka lampite uh ah Topa nangman hong cing inla ka lampite hong vangsak tawntung ta in Topa aw. Ka hunte uh hi ciang nong gualzawhpihnate hangin lungdam thu kong puak uh hi. Eite hong it i Pa Pasian i itna le hehpihna thupha ahi zongin, nuntak tawntungna le mawhmaina, damna, gualzawhna bukimte i ngah theih nadinga ama nuntakna mahmah tawh singlamteh tungah khatvei biakpiakna tawh gualzawhna pawi hong khamsak i Topa Jesu i hong gupkhiatna thupha le tuni-a ama tungah biakpiakna i lut theih nadinga eite hong makaih-a, hih ciang gualzawhna hong pia, hong nusia ngei lo ama tonpihna hong ngahsak Kha Siangtho i tonpihna, lamlahna le kilawmtakna, kiho theihna thupha in tuni-a ama tungah biakpiakna a pia mimal kim le hih BAC pawlpi tungah tu le a tawntungin kipi in hong om tawntung ta hen. Amen. Amen. Topa in i vekpi in thupha hong pia hen aw le. Halleluiah.